Buenas noches, profesor. El día de hoy vamos a presentar el avance 2 del portafolio. Nuestro tema es sobre el bosque tropical del Pacífico. Los integrantes están conformados por Anelí Medina Flores, Jean-Paul Velázquez Chagua y quien les habla, Saraí Tribeño Acosta. A continuación, le doy el pase a mi compañera Anelí para que nos pueda explicar el objetivo del trabajo. El objetivo del presente trabajo es dar a conocer los impactos ambientales dentro del bosque tropical del Pacífico, con la finalidad de concientizar a la población, ya que este tipo de ecosistema es de gran importancia para la vida de los seres humanos, porque equilibran el medio ambiente y es muy fundamental para nuestra supervivencia. Le doy el pase a mi compañero Jan. Datos generales. El bosque tropical del Pacífico está ubicado a lo largo de la costa occidental del Perú. Su clima viene a ser cálido y húmedo, con estación seca y lluviosa. Su biodiversidad es rico en especies vegetales y animales, muchas que son endémicas y amenazadas. Su importancia. Provee servicios ecosistémicos vitales y tiene relevancia cultural para comunidades locales. Siguiente. Impactos ambientales. Los impactos ambientales que han venido afectando este ecosistema han sido los siguientes. Uno, deforestación. Principal amenaza causada por actividades humanas como agricultura. Esto se genera para incrementar la agricultura insostenible e ilegal. Se tiene la ganadería y también la minería. Dos, contaminación del agua. La minería y otras actividades industriales pueden contaminar los ríos y arroyos, afectando la calidad del agua y la vida acuática. Tres, erosión del suelo. La deforestación y la agricultura intensiva pueden provocar una erosión significativa del suelo, lo que afecta la capacidad del ecosistema para mantener la biodiversidad y proporcionar servicios ecosistémicos. Y cuatro, por último, fragmentación del hábitat. La construcción de carreteras, represas y otras infraestructuras fragmenta el hábitat natural, lo que puede dificultar el movimiento de especies y aumentar la presión sobre las áreas restantes del bosque. Y bueno, doy pase a mi compañera. Voy a hablar sobre las áreas degradadas. Aquí tenemos 4 regiones diferentes, ¿no? Estas son solo algunas áreas generales que han experimentado degradación en el bosque tropical del Pacífico en Perú. Como punto uno tenemos Atalara y Sullana en la región de Piura. Estas áreas han experimentado una considerable deforestación debido a la expansión de la agricultura. Además, la actividad petrolera en la región ha causado contaminación ambiental y deforestación asociada con la infraestructura petrolera y las carreteras de acceso. 2. Tumbes. Esta región ha sufrido una grave pérdida de bosques debido a la expansión de la agricultura y la ganadería, también por la tala ilegal. 3. Chiclayo y Ferreñafé, en la región de Lambayeque. Estas áreas han experimentado una rápida expansión urbana y agrícola, lo que ha resultado en la deforestación y la degradación del suelo. Por último, como punto 4, Amazonas. Aunque la mayor parte de la región de Amazonas está cubierta por bosques tropicales, se han observado actividades de deforestación y degradación en áreas cercanas a los centros urbanos y carreteras principales. Luego tenemos las causas. Bueno, como primer punto tenemos los impactos ambientales antrópicos. Podemos hablar sobre la deforestación, que es una de las principales causas de la degradación del bosque tropical del Pacífico. Luego tenemos la tala selectiva, que se realiza para la obtención de madera comercial y es otra causa significativa de degradación. La agricultura intensiva, que es la expansión de la agricultura intensiva, incluyendo los cultivos de monocultivo y el uso excesivo de agroquímicos que pueden provocar la contaminación del suelo y del agua. La minería, especialmente la minería ilegal, causa deforestación, contaminación del agua y del suelo y la alteración del paisaje natural. La infraestructura y urbanización.
La construcción de diversas obras alrededor de este ecosistema fragmenta el hábitat natural y puede provocar la pérdida de biodiversidad y alteración de los procesos ecológicos. Luego tenemos los impactos ambientales naturales. Incendios forestales que ocurren naturalmente debido a la sequía, el calor extremo y la actividad eléctrica, pero también pueden ser provocados por actividades humanas como quema de vegetación para limpiar tierras o negligencia en la gestión de fuegos. Inundaciones y deslizamientos de tierra. Son eventos naturales que pueden ocurrir debido a la lluvia intensa, los cambios en el cauce de los ríos y la topografía del terreno. Por último, los ciclos climáticos, que son los cambios en los patrones climáticos, como los periodos de sequía, las olas de calor, y estas pueden afectar la salud y la resiliencia de los bosques tropicales. Le doy paso a mi compañera Nelly para que nos explique sobre las consecuencias. Las consecuencias del impacto ambiental en el ecosistema del bosque tropical del Pacífico pueden afectar tanto a los seres vivos como a los seres no vivos. Una de estas consecuencias es la contaminación del agua y del aire, debido a la liberación de productos que en su mayoría son químicos tóxicos, los cuales pueden ser productos agroquímicos que perjudican la calidad y pureza del agua, afectando la biodiversidad acuática, a la vez contaminando el aire y la salud de los seres vivos. Dentro de las consecuencias también tenemos la degradación de los suelos. Esto es a causa de la agricultura y a la deforestación, que no permite al suelo descansar el tiempo necesario que se requiere para renovar sus nutrientes, además de la dificultad para retener el agua, que afecta al crecimiento de las plantas, llegando a interrumpir el ciclo del carbono, ya que le falta a los árboles que disminuye la capacidad de absorción del dióxido de carbono, aportando de una manera directa en el cambio climático. Esta alteración en la estructura del ecosistema reducirá significativamente la disponibilidad de recursos, lo que traerá cambios en la población y modificará la interacción en la cadena alimenticia. Es decir, que tendremos poca disponibilidad de alimentos que son necesarias para las especies que viven en el ecosistema, por lo que nos estaría enfrentando a una pérdida de biodiversidad, causando así la pérdida de especies vegetales y animales, eh, las cuales muchas de ellas ya están en peligro de extinción. Cabe indicar que la disminución de la biodiversidad afecta negativamente a la estabilidad y el equilibrio ecológico del ecosistema. Conclusiones. El bosque tropical del Pacífico de Tumbes es un ecosistema único y diverso que desempeña el papel fundamental para la preservación de la biodiversidad. La seguridad alimentaria también es uno de los mayores centros de especies endemáticos en la flora y en la fauna de nuestro Perú. Esta ecorregión, en general, alguna vez ocupó el 12% de superficie terrestre, pero ahora solamente cubre menos del 6% del nivel mundial. Esto es a causa de la deforestación, que es una de las crisis ambientales de mucha importancia. Hemos llegado a la reflexión de que debemos concientizar el cuidado de los bosques, ya que es un regalo de la naturaleza por la humanidad, lo cual nos permite disfrutar del aire limpio. Muchas gracias.